Sea goot, ekj heet junt noch eemol welkom hia to de Bootschoft. Ekj well proowen een kjlien bät to erkjlären äwa Gloowen un äwa Woakjen. Woo wie seenen, waut wie kjennen lieren, woo daut met Gloowen un Woakjen saul jedonen woaren. Soo, ekj woa hia aun de Waunttofel bloos een kjlien bät waut schriewen, wiels dee sajen, een Bilt sajcht 1000 Wieed. Soo, ekj bruck dan 1000 Wieed, wan ekj erkjlären, wan ekj hia waut hanschriew. Soo, woa wie mol seenen, woo daut schaufen deit. Ekj woa dän rooden nämen, soo dee, jleew ekj, schrift veleicht daut kloaschte. Soo, wan wie Woakjen un Gloowen, daut sajcht, daut Gloowen onen Woakjen es doot. Un wan wie Woakjen wudden kjennen mol toop moaken, daut daut toop es, un ekj wudd daut soo steit Un dan brukt eena de K bloos een kjlien bät omendren, dan jeft daut doa Woakjen, wan wie daut eemol toop kjrieen, daut Woakjen un Gloowen soo oabeit aus eene Trieb, dan schauft daut. Wiels daut sajcht en Jakobus Kapitel 2, daut Woakjen, ooda daut Gloowen onen Woakjen es doot. Soo Gloowen un Woakjen mott toop komen. Un ekj woa hia Jakobus Kapitel 2 von Varsch 14 un wieda läsen. Daut sajcht daut: Waut halpt daut, Breeda, wan een Mensch sajcht, hee haft Gloowen un haft kjeene Woakjen? Kaun sien Gloowen am raden? Wan een Brooda ooda eene Sesta nich auntotrakjen haft, un jie to an sajen wudden: Go em Fräd, hoolt junt woam, ät junt saut, un wudden nich jäwen, waut an fält, waut wudd an daut halpen? Daut wudd an rajcht nuscht halpen, wan dee wudden sajen: Got, ät junt saut, hoolt junt woam, wan dee nich wudden doa waut met doonen. Daut es wuarom ekj jleew, daut Gloowen un Woakjen, wan daut soo steit es, dan moakt daut een Unjascheet. Wan irjentwäm sitt, däm fält Help, un jie sajen bloos: Got, hoolt junt woam, ät junt saut, un doot doa nuscht met. Ekj hieed eene Jeschicht, doa wia daut een Prädja, dee haud dise Bootschoft, un drekjt goot opp, daut dee sellen de oame Lied halpen. Krakjt dit Thema. Wiels de Bootschoft derch es, dan kjemt de 15-joascha Jung no sien Papa, waut de Prädja es, un sajcht: Ekj well diene Jelttausch, jeff mol diene Jelttausch häa. Un dan sajcht de Prädja: Na, waut west du? Sajcht: Ekj well daut utläwen, waut du jrods väajebrocht hast. Dan sajcht de Prädja: Daut es nich fa ons, daut es dee fa de Vesaumlunk. Lied, daut schauft nich soo daut. Daut es fa ons aula. Wan wie wellen gonen sajen, daut jeft dee, waut daut fält, daut es krakjt soo goot fa de Leidaschoft jemeent aus fa dee, waut en de Benkjen setten. Un de Prädja haud jesajcht: "No, no, no, daut es nich fa ons." Dan sajcht de Jung: "Ekj weet daut, diene Jelttausch es fein dikj vondoag." Dan sajcht hee: "Jo, oba daut woa wie fa de aundre loten." Daut schauft nich soo staut. Un wan wie hia wieda läsen, soo, dan, soo es daut uk met een Gloowen, wan dee nich Woakjen haft, es dee doot. Soo, wan wie Gloowen han, un wie nuscht met ons, un wan wie nich Woakjen han, daut to doonen, waut wie sellen doonen, dan es ons Gloowen doot. Dan ha wie rajcht jesajcht kjeen Gloowen nich. Un wan wie Gloowen han, dan es dee doot. Oba eenje woaren sajen: "Du hast Gloowen, ekj hab Woakjen. Wies mie dien Gloowen onen Woakjen, un ekj woa die mien Gloowen wiesen derch miene Woakjen." Soo, wie kjennen ons Gloowen wiesen, wan wie Woakjen haben. Wan wie nich Woakjen han, dan kjenn wie ons Gloowen nich wiesen. De eensje Wajch, woo irjentwäa mien Gloowen seenen kaun, daut es, wan ekj irjent waut doo. Wan ekj nuscht doo, un ekj saj to junt, ekj hab Gloowen, dan kjenn jie nich seenen. De eensje Wajch, woo jie mien Gloowen seenen kjennen, ooda ekj jun Gloowen, daut es, wan jie waut doonen. Wiels Gloowen es nich to seenen. Nich wieda, aus wan jie irjent waut bewiesen, dan es jun Gloowen to seenen. Un välmol finj ekj daut, daut väle Menschen, dee sajen, dee jleewen. Oba de Gloowen mucht hia sennen un de Woakjen doa. Daut es nich to seenen. Un soo schwind daut de Gloowen met de Woakjen, soo aus ne Trieb, toopfot, doa fangt et aun to schaufen. Wiels wie finjen hia een Tekst en de Bibel, un wie woaren een bät waut aungonen. Un daut es een Tekst, wua doa Woakjen sent un nich Gloowen. Un hia wieda sajcht et en Varsch 19: "Du jleefst, daut doa een Gott es, goot, daut jleewen soogoa de beese Jeista, un doabie zetren see ver Forcht. West du nu nich enseenen, daut dien Gloowen onen Woakjen nutzloos es? Wort ons Voda Abraham nich derch Woakjen jerajcht jesproaken, aus hee sienen Sän Isaak opp dän Altoa opfad? Jie seenen, daut sien Gloowen metwirkjt met daut, waut hee deed. Sien Gloowen wort derch siene Woakjen vollkomen." Un hia en dise Jeschicht von Abraham seenen wie daut, daut Abraham siene Woakjen kosten am Jelt. Wiels Gott to Abraham säd, dee sull gonen sienen Sän Isaak, ooda jo, sienen Sän opfren, daut sajcht en dän Tekst, daut näakjsten Dach zemorjes sodeld hee sienen Esel opp un neem aules met toom daut Opfa doonen un neem twee von siene Deena met. Soo, wan Abraham siene Gowen utläwen deed un dee siene Deena metneem, un daut sajcht, dee reisden fa dree Doag, daut haft am onbedinjt Jelt jekost, siene Gow uttoläwen. Un daut vondoag dän Dach krakjt soo. Wan wie wellen ons Gloowen utläwen met Woakjen, daut woat ons Jelt kosten. Daut jeft Woakjen, wua daut nich Jelt kost, oba de mieeschte Tiet kjemt daut opp Jelt dropp aun. Varsch 22 sajcht: Jie seenen, daut sien Gloowen metwirkjt met daut, waut hee deed, un sien Gloowen wort derch siene Woakjen volkomen. Un soo wort daut, soo aus de Schreft sajcht: Abraham jleewd Gott, un daut wort am aus Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Un hee wort Gott sien Frint. Soo, daut Poat wia mie sea oppfaulent, daut Gott un Abraham, dee hauden aul vetalt, wan wie doa ons daut sajen. Un nu met dise Gowen, waut Abraham bewiest, daut hee wia Gott gaunz tru, sajcht daut hia, dee worden Frind. Un daut es bie mie sea, sea väl wieetvoll. Hia kaust du seenen, daut de Mensch derch Woakjen jerajcht jesproaken woat un nich bloos derch Gloowen. Un wort de Hua Rahab nich uk derch Woakjen jerajcht jesproaken, aus see de Botschafta oppneem un opp een aundren Wajch rutbrocht? Soo aus de Kjarpa onen Jeist doot es, soo es de Gloowen onen Woakjen doot. Soo, daut es soo kloa aus daut jeit to beschriewen. Von dän Kjarpa, daut kjanen wie aula. Wan de Jeist rutjeit, dan stoaft de Mensch. Dan es dee bloos doot. Un hia sajcht daut en Varsch 26: Soo aus uk de Kjarpa onen Jeist doot es, soo es de Gloowen onen Woakjen doot. Soo, wan wie Gloowen han aun Jesus Christus, dan well wie met onse Woakjen daut bewiesen, daut wie Gloowen han. Nich bloos to Menschen sajen: "Ekj jleew", un nuscht wieda doamet doonen. Dan es de Gloowen doot. Un ekj well nu noch no Matäus Kapitel 7, Varsch 21 dreien. Matäus Kapitel 7, Varsch 21. Un ekj finj daut hia, soo aus ekj daut hia vestonen kaun, es daut hia Woakjen onen Gloowen. Un daut sajcht soo dit: Dee woaren nich aula em Himmelrikj komen, dee to mie: Herr, Herr, sajen, doa komen bloos dee nenn, dee doa doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Un dan Varsch 22 sajcht: Aun jenen Dach woaren väl to mie sajen: Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, en dienen Nomen Soton utjedräwen un en dienen Nomen väl jewaultje Woakjen jedonen? Un dan woa ekj to an sajen: Ekj hab junt noch nie jekjant, noch nie jekjant, wajch met junt, jie Schlajchte. Soo aus ekj daut hia vestonen kaun, dit sent bloos feine Menschen jewast. Un ekj jleew daut von Hoaten, daut sent feine Menschen jewast, oba dee haben bloos Woakjen jehaut, dee haben nich äa Gloowen aun Jesus Christus jehaut. Un daut es, waut wie vondoag lieren wellen. Wie wellen vondoag lieren, daut wie motten aun Jesus Christus jleewen un Woakjen han, waut daut bewiesen, daut wie Jesus Christus siene Nofolja sent. Because wan wie bloos wellen feine Menschen sennen un goode Woakjen han, daut rieekjt nich too. Woakjen un Gloowen, daut mott toop gonen. Daut kaun nich uteneen sennen, soo aus ekj de Bibel vestonen kaun. Soo daut wia mie oppfaulich, daut, soo soo aus daut es, oba daut es, soo aus ekj disen Tekst hia finjen doo. Un mie sitt soo, wie haben noch een bät Tiet. Ekj well noch eene Städ no Lukas Kapitel 23 dreien un doa von Varsch 39 bat 43 läsen. Un dit es de Jeschicht, wua Jesus jekjriezicht wort. Un wie seenen daut, wiels Jesus doa jekjriezicht wort, doa worden noch twee Sinda, ekj wull dee bloos Sinda nanen, doa worden noch twee Sinda met am toop jekjriezicht. Eena aun de rajchte Sied un de aundra aun de linkje. Un wie seenen daut, ekj woa daut hia läsen, ekj woa hia läsen von Varsch 39 derch 43. Dan lastad eena von de Merda aum Kjriez äwa un säd: "Wan du Christus best, dan halp die selfst un uk ons." Oba de aundra beschwicht am un säd: "Ferchst du nich eemol Gott, wiels du best unja deeselwje Vedaumnis? Un wie kjrieen met Rajcht dän Loon, dän wie vedeent haben. Oba dis Maun haft nuscht Onjeschekjtet jedonen." Dan säd hee to Jesus: "Har, denkj aun mie, wan du en dien Rikj nenkjemst." Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit, du woascht vondoag met mie em Paradies sennen." Waut wie hia seenen doonen, dis een Sinda, dee kjrieech daut to hoolen, daut am fäld Radunk. Am fäld Gloowen. Un dis eena, dee bekjand, daut Jesus Christus wia doa onschuldich. Un wan wie daut doarom dis dit sajen, dis eena, dee kjrieech, dee neem dän Gloowen aun. Un soo schwind daut hee dän Gloowen aunjenomen haud, haud hee Woakjen. Un de Woakjen sent dit. Dee sajcht hia, disa hia besied, dee es hia onschuldich. Kaust du daut nich enseenen? Soo schwind daut hee doa Gloowen haud, kjrieech hee Woakjen. Un dan sajcht hee doa, hee säd to Jesus: "Har, denkj aun mie, wan du em Paradies nenkjemst." Daut es Gloowen met Woakjen aus ne Trieb. Un Gott sajcht: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Soo, well wie Gloowen han, well wie Woakjen han, un wan wie Jeläajenheit han, wäm mettohalpen, soo aus wie en Jakobus läsen doonen, daut doa sent emma Menschen, waut doa weinja han aus wie, well wie dee halpen, un uk aundre Dinja. Wan wie bloos en onse Räd Jesus woaren vekjindjen, daut sent Woakjen. Un ekj docht, daut ekj haud daut vejäten, oba ekj docht aum Aunfank, wan ekj junt wudd froagen: "Waut sent Woakjen?" Dan eena wudd veleicht sajen: "Jelt jäwen." De aundra wudd sajen: "Schaufen." Un de aundra wudd bloos sajen: "Waut Goodet metdeelen." Ekj jleew, daut aule dree es rajcht. Wan wie Woakjen seenen, daut kaust du dän Noba, wan du sitst, dän Noba fält needich met halpen, du jeist han un halpst am. Daut sent Woakjen, waut Schaufen aunbelangt. Woakjen, waut irjentwäm Moot fält, foascht du han un jefst am de jescheite Moot. Daut es uk Woakjen. Ooda Oame jäwen, daut dee sikj bäta auntrakjen kjennen, ooda daut dee kjennen ne Tank Gas kjeepen, wäa weet. Well wie eena dän aundren respakjten, eena dän aundren methalpen un eena fa dän aundren doa sennen. Dan woa wie väl erreichen kjennen. Well wie toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die. Wie danken die, daut du ons goot best, daut du ons jesäajent hast, säajnen deist aule Dach. Wie danken die fa jieda eene Persoon, dee jekomen es, fa Bootschoft, fa Sindachschool, fa Kjinjajeschicht. Wie froagen bloos, auf du wurscht säajnen, daut dien Wuat kaun wausen un daut wie dien Wuat kjennen vespreeden, soo aus dien Wellen daut velangen deit. Halp ons, wan wie nu schluten doonen. En Jesus sien Nomen. Amen.